sai nagu hästi kuidagi käima alguses ja kergelt leidnud ära, et oleks mind veel võinud leia isegi viienda kui uuenda. Siis mingi aeg nagu 4-0 käimus ära jälle, nagu kurasse võiski. Aga noh, nad leid küll tagasi lõpus, aga teine pooleks on ilusti mängu kõik välja olla minu meest. Aga ei olnud neile mitte võimalus. Endal küll oli, aga noh, ei suudnud ära leia. Aga lõpuks seda 3 punkti. Siin meil oli kõhe, et mitte ise nagu lennata ja teata enda, et teata nagu neile ei tahtnud teata neile ruumi sinna enda kaitseliidi sellele, et kinda peale mängida, et neile ei teadaks. See vedu siis nii piirub. Ma teasin, et neil tulevad nagu nii, et ma tulid ja ei sõltnud ära liiga. Aga nagu kokkuts. No jah, see mäng hakkab 0-0-ist, et eelmikord siin oli meil päris tihe mängnud, aga 1-0 kaotasime. Päris hästi mängisime, minu mõelest olid ka omad võimalused. Aga me kaotama ei lähe, see on kindel. Kõige luf, Eesti liigas kõik võib võita. No mul enda oli pandud Argentiina, aga täna vist põrusid. Nagu kuulsin ja siis... Ma tahaks, et võidaks Uruguay, aga arvan, et võidab Hispaania.